Może jakieś świadectwa są wśród nas, także Słowo Boże mówi, wykrzykuj Panu cała ziemią. To jest też jakiś rodzaj krzyku chwały dla Pana Jezusa Chrystusa. Świadectwo. Czy są jakieś świadectwa wśród nas? No tak, mogę. Proszę. Chciałem podziękować. Tak jak tydzień temu prosiłem o modlitwę za moją teściową. Może tak trochę wyjaśnię. W niedzielę po południu małżonka musiała ją wypisać na własne żądanie do szpitala. Okazuje się, że była kompletnie bez opieki, gdyż się w nocy wywróciła pod wpływem środków takich uspokajających, a chyba które ją bardzo pobudziły. Na oddziale geriatrycznym wyobraźcie sobie, że nie zawsze jest opieka. I małżonka podjęła decyzję, że ją wypisze. Wróciła w niedzielę dopiero gdzieś około 17 godziny ze szpitala. I będąc też w Szczecinie prywatnie u lekarza i modlitwy, które zostały wysłuchane, mama wraca po prostu do poprzedniego stanu. Tak? A efekt jest taki, że ona 3 dni czy 4 jak była w szpitalu, w ogóle nie pamięta, gdzie ona była, jak to się zmysłało. Wycięte z życia. A teraz już jest wszystko dobrze. No tak ładują tymi lekami. I można po prostu już nawet chwilę zostawić w domu, a wcześniej do wiadomości. Także dziękuję za modlitwę, dziękuję Bogu, przede wszystkim za interwencję, za wysłuchanie i za pomoc. I to jest ważne, żebyśmy się wzajemnie, kochani, modlili o nasze problemy bieżące, które są przed nami. Pan Jezus powiedział, że zawsze nam pomoże. Tylko przynieśmy to przed Jego święty dom. Dziękuję. Amen. A ja jeszcze chciałem podziękować, że uczestniczyliśmy w zbiórce żywności dla ludzi potrzebujących, dla ludzi bezdomnych i dzisiaj właśnie tą żywność będziemy mieli okazję przekazać. A co dalej z tą akcją? Ja sądzę, że powiemy w następnym tygodniu, bo pewne plany są. Jakie dzisiaj słowo, bracia i siostry? Żywa. Żywa. Paweł. Temat jest następujący. Niemodny. Sądzę, że może być nawet nieoczekiwany. A właśnie on brzmi w następujący sposób. Być w gronie oczekujących. Czy ja i Ty jesteśmy ludźmi, którzy na coś czekają? Czy my jako Kościół czekamy na coś? Czy jesteśmy w gronie oczekujących? To jest troszeczkę przeciwne, szczególnie mojej mentalności, czekać na pewne rzeczy. Ja jestem człowiekiem, który chce działać, chce szybciutko, chce mieć wszystko od razu. I w zasadzie dzisiejsza rzeczywistość jest właśnie taka. Wszystko od razu, wszystko naraz, jak najwięcej. Natomiast nie jest to koniecznie rzeczywistość, którą Bóg chce dla człowieka. Żeby wszystko od razu, wszystko naraz. Ja nie lubię czekać, niestety. Nie jestem wcale osobą cierpliwą, no ale wszystko mogę w tym, który mnie umacnia w mocy Ducha Świętego. Żyjemy w czasach, przynajmniej często moje życie tak wygląda, że jest dużo pędu, dużo szybkich rzeczy. Zawsze szybko i nigdy tego czasu za dużo, przynajmniej w moim życiu. Zawsze brakuje tego czasu. Gdyby ktoś mi zadał pytanie, na co czekać, to zazwyczaj to ma takie periodatywne określenie. No na co czekasz? Prawda? Niekoniecznie jest to pozytywne pytanie w dzisiejszej rzeczywistości. Na co czekasz? Zabieraj się do roboty. Na co czekasz? Za kasę rękawy. Bóg jednak działa zupełnie inaczej. Skłania człowieka, no właśnie, do czekania czy do oczekiwania.
skłania człowieka, wierzącego człowieka, aby był w gronie ludzi oczekujących. No i właśnie na temat czekania, oczekiwania dzisiejsze bracia i siostry kazali. Czekać na kogo? Czekać na coś? Z czym w ogóle wiąże się ta postawa? I tutaj tak naprawdę jest parę zagadnień. Samo znaczenie właśnie słowa czekać, oczekiwać jest troszeczkę różne. Czekać, oczekiwać ma pewne różnice. Czekać, zatrzymywać się, pozostawać w jakimś miejscu, aż coś się wydarzy. Przerywać wykonanie jakiejś czynności. Nawet jest coś takiego, że w grze karty, nie wiem jak jest, nie podbijać stawki, ale nie zrezygnować z gry. Czekać o rzeczach, które są gotowe do użycia, one też czekają. A oczekiwać? Spodziewać się czegoś. Liczyć na coś. Chcieć czegoś. Oczekiwać to nawet często dłużej na coś. To jest ciekawe słowo, bo tak naprawdę jest pytanie, czy my czekamy. Czy mamy w swoich sercach pragnienie, czy oczekujemy pewnych rzeczy? Czy oczekujemy Bożego działania w naszych kościołach? Czy my jesteśmy ludźmi, którzy oczekują Bożych rozwiązań, a nie naszych? Te słowo oczekiwać wiąże się z takim pierwiastkiem też pewności. Bo jak się coś oczekuje, to się wierzy, że to się wypełni, że to się spełni, że to tak naprawdę będzie za chwilę, za jakiś czas mieć miejsce. Oczekiwanie więc wymaga wiary, że pewne rzeczy zaczną się dziać. Czy Bóg jest istotną osobą, która czeka? Jakieś przykłady? Czeka na narodzenie. Jeszcze są jakieś? Czeka na się zbliżenie. Na wychodzi. No na czarki. Na otwarcie serca. Czeka. W drugim liście świętego Piotra w 3 rozdziale zobaczmy. Jeden z wersetów, jeden z fragmentów odnośnie tego, że Bóg czeka, ale później wytłumaczymy w jaki sposób. Drugi list świętego Piotra, rozdział 3, przeczytamy od 8 do 10 wersetu z 10 włącznie. Niech zaś dla was, umiłowani, nie będzie tajne to jedno, że jeden dzień u Pana jest jak 1000 lat, a 1000 lat jak jeden dzień. Nie zwleka Pan z wypełnieniem obietnic, bo niektórzy są przekonani, że Pan zwleka, ale On jest cierpliwy w stosunku do was. Nie chce bowiem niektórych zgubić, ale wszystko doprowadzić do nawrócenia. Jak złodziej zaś przyjdzie dzień Pański, w którym niebo ze świstem przeminie, gwiazdy się w ogniu rozsypią, a ziemia i dzieła na niej zostaną znalezione. To są ciekawe wersety mówiące o tym, że będzie dzień, w którym Pan Bóg przyjdzie na tą ziemię, że skończy się dzień łaski, który mamy teraz. Że będzie inna rzeczywistość, że oto święci, którzy uwierzyli w Niego, staną przed Jego obliczem. Ale ci, którzy nie uwierzyli, też staną przed Jego obliczem. Że nadejdzie dzień rozrachunku. Że nadejdzie dzień, w którym okres łaski się skończy. I Pan Bóg, jest napisane, Pan Jezus nie zwleka. On wie, kiedy to nastąpi. Ale On czeka. W tym jednym wypadku na mnie, na Ciebie, na serce drugiego człowieka, na to, aby jak największa ilość osób
stała się Jego dziećmi. To jest w zasadzie jedyny moment, że Pan Bóg, tak jak tutaj z sali wymienialiście, bracia i siostry, Pan Bóg czeka na człowieka. On nie czeka na coś, ale On czeka na ciebie. To jest jedyny moment, w którym Pan Bóg oczekuje, czeka z utęsknieniem, pragnie ciebie i mnie. Dlatego jeszcze nie przyszedł, dlatego że czeka jeszcze na wielu ludzi. Tylko dlatego. Choć niektórzy myślą, że zwleka, a On czeka na mnie i na ciebie, na każdego człowieka. Pan Bóg czeka na człowieka, na jego serce, na jego modlitwy, na jego zaangażowanie, na to, aż zacznie on, na jego zrozumienie pewnych rzeczy, na to, że w końcu się nauczy. Pan Bóg czeka tylko i wyłącznie na mnie i na ciebie, na człowieka. Ze względu na swoją miłość, ze względu na swoją łaskę. Czekanie i oczekiwanie w ujęciu Bożym to nie zwlekanie. Nic Panu Bogu nie umyka. Nic w Jego planie nie zapomniał. Ale On czeka na mnie i na ciebie, na człowieka. Czekanie więc Pana Boga nie jest to postawa bierności. Wręcz przeciwnie, prawda? Bo czasami myślimy właśnie, że gdy czekamy na coś od Pana, no to w zasadzie powinniśmy usiąść na miejscu, nic nie robić, Pan ześle z nieba i będzie dobrze. Ile takich modlitw, często nawet i w moim życiu jest. Boże, daj. Boże, zrób. Boże, uczyń. Nawet z siostrą rozmawialiśmy o tym, że czasami są jakieś nałogi wśród ludzi, którzy się nawracają i Boże, zabierz. To jest prawda, Bóg może zabrać, ale jednak ja muszę starać się, chcieć pragnąć. Boże czekanie to nie jest postawa bierności. Przecież Bóg cały czas działa, jak jest napisane, w mocy Ducha Świętego, aby przekonać świat o grzechu, o sądzie, o sprawiedliwości. Cały czas puka. Ile razy puka do naszego zboru, ile razy puka do naszego życia, do naszych myśli. I mówi: oj Łukasz, ty z tym jeszcze to zmień trochę swoje myślenie. Przyjdź z tym do mnie. Jak sobie przypominam moje życie w niektórych momentach, to widzę, ile razy Bóg pukał do drzwi mojego serca. I czekał, aż ja zrozumiem. Czekam, aż zrobię porządek z pewnymi rzeczami. Czekam, aż powiem: Boże, ja pragnę, abyś Ty był władcą w tym sektorze mojego życia, a najlepiej w całym życiu. To jest Boże czekanie na mnie. To nie znaczy, że On nic nie robi. To znaczy, że On robi wszystko, abyś ja, aby Ty być jak najbliżej Niego. Postawa Panie daj, to jest taka postawa dziecięca, dziecka. No bo dziecko przychodzi, prawda? Lodówka pełna, wszystko jest, daj mi jeść. No i to zrozumiałem. No, czasami nawet już mojemu synu mówię: gdzie Ty ciągle w lodówce jesteś? Niedługo tam będę Ci pokój musiał zrobić. A nie zapytać się. No ale jak mam 2 lata, no to nawet do tej lodówki mu się nie chciało zajrzeć. Posprzątaj, mówi mi pokój, daj jeść, zrób to za mnie. No ale z czasem, synu, no sam już się ubierz. Sam postaraj się zawiązać sznurówki. Ja długo miałem z tym problem. Do dzisiaj śmiesznie wiążę z tym sznurówki. To taka anegdota. Robię kokardki i zawiązuję się, wszyscy śmieją. Także jak będę się chował gdzieś, żeby tam buta poprawić, to wiecie o co chodzi. Z czasem rower powinien mieć 2 kółka, a nie 4.
Dojrzewanie. Dojrzewanie. Tak samo jest w duchowym życiu. Nie tylko Panie daj, ale trzeba pomnażać to, co już Bóg dał do naszego życia. Trzeba modlić się o to, aby to, co Bóg dał w nas, aby to jeszcze rozmnożył, aby to jeszcze powielił, abyśmy mogli to używać dla chwały Pana. Dojrzałość z Panem polega również na braniu, ale także używaniu Bożego Słowa, bo Bóg dał Słowo, Bożych obietnic, Bożej chwały, Bożego zwycięstwa i autorytetu, jaki ma Bóg. A więc tego, co już Bóg nawet dawno dał. Bóg zwyciężył złego na krzyżu. Bóg już to zrobił. Mamy moc do tego, aby zwyciężać złego w naszym życiu, w naszych okolicznościach, w naszych sytuacjach. Dziecięca postawa polega na przyjmowaniu i konsumowaniu. Dojrzała postawa chrześcijanina na dawaniu i wzrastaniu w Panu. No właśnie, czy więc postawa dojrzałego, wierzącego chrześcijanina nie kłóci się z postawą oczekiwania? Nie. Jeśli właściwie odpowiemy sobie na pytanie, czego oczekuje dziś Twoje serce? Czego oczekujemy jako Kościół, jako zbór w Goleniowie? Zadam to pytanie raz jeszcze. Czego oczekuje dzisiaj Twoje serce, bracie, siostro, przyjacielu? Czego oczekujemy my jako społeczność w Goleniowie? Otwórzmy Dzieje apostolskie, pierwszy jej rozdział, przeczytano od 1 do 5 wersetu. Dzieje apostolskie, pierwszy rozdział, przeczytano od 1 do 5 wersetu. Pierwszą księgę napisałem Teofilu o wszystkim, co Jezus czynił i czego nauczał od początku, aż do dnia, w którym udzielił przez Ducha Świętego poleceń apostołom, których sobie wybrał, a potem został wzięty do nieba. Im też po swojej męce dał wiele dowodów, że żyje, ukazywał się im przez 40 dni i mówił o Królestwie Bożym. A podczas wspólnego posiłku kazał im nie odchodzić z Jerozolimy, ale oczekiwać obietnicy Ojca. Słyszeliście o niej ode mnie, mówił. Ja chrzcił wodą, ale wy wkrótce zostaniecie ochrzczeni Duchem Świętym. Dzieje apostolskie, wstęp, nawet tak jest w Bibliach brytyjskich zatytułowany przez komentatora. Wstęp do tego, co za chwilę będzie się dziać w Kościele pierwszych czasów. Wstęp. Bardzo ważny. Może najważniejszy. Pierwszą księgę napisałem Teofilu o wszystkim, co Jezus czynił i czego nauczał od początku. Czy nie mamy księgi? Oto Teofil wtedy, który chciał być chrześcijaninem, chciał słuchać Słowa Bożego. I oto apostoł Łukasz, a w zasadzie ewangelista, może tak. Apostoł ewangelista Łukasz pisze list, relacjonuje do Teofila wszystko, później także i całe dzieje apostolskie, co się dzieje w Kościele, po to, aby Teofil miał wiarę, aby Teofil miał fundament. Mamy Słowo Boże, brat o tym mówił dzisiaj. Słowo mocne, potężne od Pana Boga. Mamy wszystko, co czynił Jezus i czego nauczał. Jesteśmy w podobnych sytuacjach. Podobnie jak apostołowie mamy polecenia w Słowie Bożym. Obietnice w Słowie Bożym. Natchnione Duchem Świętym. Jest napisane, udzielił przez Ducha Świętego poleceń apostołom.
Podobnie jak apostołowie mamy doświadczenia żywego działania Słowa Bożego i Boga w naszym życiu. Wiele dowodów, że Pan żyje. Pan Jezus po zmartwychwstaniu 40 dni chodził z apostołami, z uczniami, objawiał im siebie, mówił o Królestwie. Tak jest napisane. Nie będę dzisiaj mówił o tej liczbie 40 dni. Ona też jest ważna. Im też po swojej męce objawił się jako żyjący i dał liczne tego dowodu, ukazując się im przez 40 dni. Kościół Jezusa Chrystusa, każdy z nas ma doświadczenia żywego Boga. Ma Słowo Boże. Ma polecenia Pana Jezusa Chrystusa i obietnice. Ja wierzę jednak, że człowiek potrzebuje coś jeszcze. Ja potrzebuję, bracia i siostry, więcej Pana. Ja potrzebuję, aby Słowo Boże było zawsze rzeczywistością w moim życiu. Ja czasami widzę, jak świat płynie pewnym nurtem i czasami gdzieś tam moje życie, bo to praca, bo to, bo tamto. Podobny nurtem. I czasami się łapię na tym i pojawia się jakaś tęsknota i pragnienie. Boże, więcej Ciebie. Mam wszystko, mam Słowo, znam je. Mam wiedzę. Oczywiście nigdy jej nie mam obietnicę. Gdy popatrzę w przeszłość, tyle razy działałeś w moim życiu. Mam dowody tego, że jesteś moim Bogiem, że ja jestem Twoim dzieckiem, że jesteś zmartwychwstałym Królem. Ale jest jakieś pragnienie głębszej relacji z Panem Bogiem. Byłem na 3 dni w urlopie. Chwała Bogu, że 3 dni. Dobrych 3 dni. Byliśmy w Niemczech z żoną i był basen. Inaczej jednak jest, jak woda jest potop, a jak z dzieckiem, gdy chodzę, jest potop. Przecież ja nie umiem pływać, to dlatego mówię, że inaczej. Ale dla tych, którzy chcą pływać, którzy umieją, no to raczej tam, gdzie jest woda jak w Brodziku, no żadna przyjemność. Ale dla mojego syna, no, fajna sprawa, pływa. Na swój sposób, chodząc po dnie. Co innego jest niż na głębi z Panem. To jest ta sama woda, ale inna głębokość. Czy oczekujesz głębi z Panem Bogiem? Czy pragniesz, żeby Słowo Boże miało prawdziwą rzeczywistość, a nie było jakąś metaforą literacką dla Twojego życia? Pan Bóg mówi o tym, że przyjdę i zamieszkam w człowieku. Pastor Plewiński mówił, nie rozszerzył tego może mocno, ale mówił o tym, że jest tak napisane i to wcale nie jest tak, że to jest jakaś sublokatorka w naszych sercach. I to nie jest metafora literacka. To jest fragment, w którym Pan Jezus mówi do uczniów, a w zasadzie inaczej, uczeń zadaje mu pytanie: Panie, pokaż nam Ojca, a wystarczy nam. Co odpowiada Pan Jezus? Pan Jezus mówi: tyle jestem z wami, a nie poznałeś mnie? Ojciec jest we mnie, a ja w Ojcu. My jesteśmy jedno. Patrzysz na mnie, patrzysz na Ojca. A później dalej jest parę wersetów i mówi Pan Jezus o tym, że kto wypełnia przykazania moje słowa, ja przyjdę z Ojcem i będę w nich mieszkał. Metafora literacka. Ja wierzę, że to jest możliwe, bracia i siostry.
Żeby patrząc na nas, ludzie widzieli Jezusa Chrystusa. Nie chodzi mi o to, że nam będą dawać chwałę i cześć, ale będą widzieć, co Bóg zrobił w naszym życiu, co czyni w naszym życiu. Będą mieli respekt, że oto idzie ten albo ta, która ma w sobie Ducha Świętego, która jest przepełniona tak mocą Pana, że to widać, słychać i to zmienia rzeczywistość. Tak jak apostołowie. Oni nawet czasami się nie odzywali, a ludzie byli poruszeni. Do takiego stopnia, że myśleli, to choćby nie wiem, tam gdzie dotykali się ci ludzie pewnych rzeczy, no jakichś chust, jakichś innych, no to my będziemy je brać i to wszystko przenosić na innych, tą moc, tą chwałę, tą potęgę. Ja wierzę, że Bóg chce takiego poruszenia Kościoła, takich nas. Że to się nie zmieniło, że to nie jest metafora literacka. Czy oczekujemy takiego Boga w naszym życiu? Dużo jest wiedzy. Dużo jest książek. Dużo jest różnych wspaniałych rzeczy i chwała Bogu za te rzeczy. Ale nic nie zastąpi tego, jak Duch Święty wypełnia ponad granice, które nawet teraz mamy. Człowieka. Podczas wspólnego posiłku kazał im nie odchodzić z Jerozolimy, ale oczekiwać obietnicy Ojca. Kościołowi brakuje żywej obecności i relacji z żywym Jezusem. Kościołowi brakuje mocy i potęgi Ducha Świętego. Podobnie jak apostołowie mamy. I chwała Bogu za to słowo. Mamy Boże zadania, Boże obietnice, wiedzę i doświadczenie. Ale żaden młyn, czy to na wiatr, czy na wodę, nie będzie działał, jeżeli nie będzie tej siły, tej mocy. Młyn na wiatr, no jak nie będzie wiatru, te śmigła się nie będą kręcić. Na wodę może być wspaniały kamień młyński, ale gdy nie ma wody, albo bardzo mało, no to mały ruch, mało się kręci. Czy oczekujemy Ducha Świętego? Czy oczekujemy i pragniemy Pana w swoim życiu? Pan Jezus kazał nie odchodzić z Jerozolimy, ale oczekiwać na Ducha Świętego. Dlaczego w tamtym momencie tak powiedział? Jest napisane, a spożywając z nimi posiłek, nakazał im: nie oddalajcie się z Jerozolimy, lecz oczekujcie obietnicy Ojca, o której słyszeliście ode mnie. To ważne słowo, że nawet Pan Bóg zadbał o ich fizyczne życie, posiłek, nakarmił. To jest ważne. Pan Bóg dba o to, aby wszystko, co jest potrzebne do życia i pobożności, było nam zagwarantowane. I to jest też lekcja do mnie, bo czasami martwię się o to, czy będzie posiłek, tamten, drugi, trzeci, czy firma podoła, czy to, czy tamto. A tu Pan Jezus z nimi był i źle się nie działo. A czasami tamte rzeczy mogą przyśmiewać te, do których jesteśmy powołani. Kazał być razem na jednym miejscu. Nie podał konkretnej daty. Tak samo jak nie podał konkretnej daty swojego przyjścia. Powtórnie na tą ziemię. A już tyle dat było. I tyle będzie. Tyle kościołów było, które podawały daty. Tyle jest. Pan Jezus pragnie, abyśmy mieli oczekujące serce, a nie datę kalendarza. Kazał zabiegać tak naprawdę sercem i pragnąc spełnienia się obietnicy.
Czy pragniesz czegoś więcej niż to, co już masz w życiu z Panem Bogiem? Jeśli tak, dziękuj za to, co już masz. Pragnij więcej z Panem, ale dziękuj za to, co już Pan Ci dał. Ja wierzę, że uczniowie, gdy oczekiwali Ducha Świętego, to nie usiedli wszyscy razem i mówili, o jak beznadziejnie jest już. Ale byli rozradowani. Panie, dziękujemy Ci za Twoje zmartwychwstanie. Dziękujemy Ci za to, że objawiałeś swoją wolę dla naszego życia. Dziękujemy Ci za Słowo. Dziękujemy Ci za tą obietnicę, że dasz nam Ducha Świętego. Że nas poprowadzisz dalej. Oni jeszcze nie wiedzieli do końca, jak będzie. Ja wierzę, że oni uwielbiali i dziękowali Panu. A nie właśnie daj, cały czas daj. I Pan odpowiedział. Czy pragniesz, aby Boże Słowo w pełni realizowało się w Twoim życiu? Pan mówi, zamieszkam w Tobie. To nie jest literacka metafora. Bądź w gronie chrześcijan, oczekujących na pełnię Ducha Świętego, na pełnię chrześcijaństwa. Jak oczekiwać? Jak czekać? W Psalmie 136 wersecie jest napisane: dusza moja oczekuje Pana, aż zasnęła. Tak jest napisane? Tęskniej niż stróże poranka. W innym przykładzie bardziej niż strażnicy świtu. Kto pracuje na zmiany, to pewnie też wie, o czym jest mowa. Czasami już w nocy jest tak ciężko, że to oczy same się zamykają. Pragnie się zmiany. Zmiana zaczyna się wtedy, kiedy jest pragnienie. Kiedy jest tęsknota. Jest napisane, dusza moja oczekuje Pana. I sądzę, że nie bez powodu jest napisane dusza. Dusza w Słowie Bożym to sfera emocji, sfera pragnień. Jest dusza, jest duch i ciało. Musi pojawić się jakaś chęć, jakieś pragnienie, jakaś tęsknota za Królem Królów i Panem Panów, za żywą Ewangelią, za mocą Kościoła. Musi się pojawić. Coś musi się zadziałać w naszej sferze pragnień, także i emocji. Dusza w Słowie Bożym osadzę strefie emocji i pragnień. Musi być wielka chęć, nawet tęsknota za Panem Jezusem Chrystusem. Jak oczekiwać, jak czekać w innym miejscu Słowa Bożego? Praktycznie, jeżeli chodzi o chronologię na samym końcu, jaką mamy chronologię w tej chwili. Jest napisane w Apokalipsie w objawieniu świętego Jana. A duch i oblubienica mówią, przyjdź. A kto słyszy, niech powie, przyjdź. I kto odczuwa pragnienie, niech przyjdzie. Kto chce, niech wody życia darmo zaczerpnie. A więc nie tylko emocje i pragnienie, ale oczekiwanie na Pana obejmuje także i duchową postawę. Ten Boży pierwiastek w nas, pragnienie i wola, przyjdź. Mało tego, jest tu napisane, a oblubienica mówi przyjdź. To jest zachęta, bracia i siostry, do jedności Kościoła. Wiele może nas różnić. Możemy mieć różne teologie, ale jeżeli w sercu będzie pragnienie żywej obecności Pana Jezusa Chrystusa, w jedności, w modlitwie, w tęsknocie, to czy Bóg dał nam kamień, czy węża, czy skorpiona? Gdy lud prosi o to, aby Bóg objawiał swoją chwałę w Kościele? Oblubienica mówi przyjdź. Przyjdź, Panie Jezu. Przyjdź na tą ziemię.
Ale przyjdź także do każdego zboru, do każdego serca, do każdej naszej rodziny. Przyjdź. Pragniemy Ciebie, Boże. Oczekujemy na to. Mówiłeś w swoim słowie, że to dasz. Chcemy być podobni do Ciebie. Chcemy mieć znaczenie, być znaczącymi ludźmi w tym aspekcie, że ludzie widzą, że Bóg jest z nami. Chcemy mieć odpowiedź dla tego świata. Ty jesteś odpowiedzią. Gdy przyjdzie ktoś chory o modlitwę, chcemy, aby moc modlitwy podźwignęła go w imieniu Jezusa. Gdy ktoś przyjdzie zniewolony, żeby więzy były rozerwane w imieniu Jezusa. Gdy ktoś ma problem z nałogiem, będziemy od niego walczyć i wspierać. I gdy on będzie chciał, w mocy Ducha Świętego, będzie rozwiązanie. Są ludzie, którzy nie mają rozwiązań na swoje życie. Idą do lekarza, a lekarz mówi: ja już nie mam mocy. Są ludzie, którzy oczekują jakiegoś specyfiku na raka, na to, na tamto, że zostanie wynaleziony. Albo nie mają pieniędzy, bo NFZ nie sfinansuje danego lekarstwa. Koniec. Wyrok. Ale gdy jest potężny, mocny Kościół, gdy jest moc Ducha Świętego w nas, to Bóg jest większy niż wszystkie wyroki świata. Czy oczekujemy takiego Kościoła? Czy oczekujemy samych takich siebie? Potrzebna też jest jedność w tym pragnieniu. Oblubienica mówi: przyjdź. Oczekiwać to też powoływać się na Boże obietnice, bo mamy takie w Słowie bardzo dużo. Ale tutaj chcę powiedzieć o praktycznej rzeczy, a w zasadzie o pewnym fakcie historycznym, jeżeli chodzi o Kościół Zielonoświątkowy. To jest Kościół obietnicy. To jest Kościół, w którym ludzie zaczęli modlić się i wołać o rozlanie Ducha Świętego. Tak się zaczął Kościół Zielonoświątkowy. Tak się zaczął ruch zielonoświątkowy na świecie, w różnych miejscach nawet, równolegle. Bo Bóg skłaniał serca, aby ludzie zaczęli wołać: Panie, więcej, coś więcej. Mam tęsknotę, aby coś więcej było w moim życiu, w moim kościele, w mojej rodzinie, coś więcej. To, co mówi Twoje Słowo. Niech to nie będzie tylko zamierzchła przeszłość, ale niech Kościół będzie podobny do dziejów apostolskich. Oni tak wołali. W Topekach jeden pastor utworzył szkołę, przeczytał w Słowie Bożym, że właśnie z dziejów apostolskich, że są dary Ducha Świętego. Mówi: to jest obietnica. Przecież jest napisane dla wszystkich i dla dzieci waszych. I zaczęli wołać, zaczęli się modlić. Pojawiło się wielkie pragnienie, aby to przeżywać. Wielu ludzi wtedy mówiło: o chłopie, 2000 lat minęło, wszystkie dary zginęły z apostołami. Ostatnim apostołem, który umarł, to wszystkie dary wyginęły. Takie było nauczanie. I jest. Jest. Nie mówiąc o tym, że później nawet część została wyrzucona z tych pastorów ze swoich różnych denominacji. Modlili, pościli, pragnęli żywego Boga w życiu, nie tylko teologii. Nie sposobu na spędzenie niedzieli. I wydarzyło się. Potężna fala. Potężna moc Boża. Bo znaleźli się ludzie, którzy oczekiwali Pana Jezusa Chrystusa żywego. To jest obietnica dla nas i dla dzieci naszych. Mi nie chodzi o
mówienie innymi językami. Mi chodzi o to, abyśmy byli pełni Ducha Świętego. Aby Duch Święty poruszał nasze zgromadzenie. Aby Duch Święty mówił, komu głosić, jak głosić. Tysiące szukamy sposobów na różne ewangelizacje. Wszystkie są dobre. Prawie wszystkie. Ale jakby była pełnia Ducha, to nawet nic byśmy nie mówili. Bo Bóg działa. Bo to Bóg dotyka. Bóg zmienia. Bóg uzdrawia. Bóg leczy. Bóg uwalnia. Mamy Bożą obietnicę. Bóg pragnie, aby nasza dusza też Jego pragnęła. Abyśmy byli w jedności z Panem. I z sobą, w tym pragnieniu Boga w naszym życiu. Oczekujmy Pana. Jest taka pieśń. Czekam na Ciebie. Mieszkaj w sercu mojego sąsiada. W sercu mego. Też sąsiada też. Sąsiada też. To czasami tak jest, tak mówili o pierwszych chrześcijaninach, że to jest jak wirus. Jak się jeden zarazi, to zaraża drugiego. I czasami to zależne jest od naszego serca, czy ten sąsiad też się zarazi. Naszej postawy. Oraz Duchu Święty naucz ufać Ci bez granic i poprowadź mnie po wodzie, gdziekolwiek mnie powołasz. Czy jestem w gronie ludzi oczekujących na Boże działanie w moim życiu, w naszym Kościele, w naszym zborze? Czy mam wielką tęsknotę i pragnienie? Czy potrafię być w jedności z ludźmi z tym pragnieniem? Czy chwytam się Bożych obietnic i Bożego Słowa? To jest ostatnie pytanie na dzisiaj. Powstańmy.